Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niniq, mamiq, sanak bije base sami saq lin siran. Inaq, amaq, tuaq, saiq, base bodak, biase-biase sami hormati. Silaq jelo et mulaiang kegiatan tang sami mangkin niki, Nabi tang sami sekali, mudah-mudahan tang sami saq jelo niki makin deket, ya, sambut tang sana lahir Nabi laeq, mudah-mudahan tededang siapa Nabi, insyaallah. Al-Fatihah. Kedue kali, sai jaq saq toaq lingsir leq gubuk niki, jangke to kemaq litan niki, mudahan gamaq kemoh bejulu dalem kubur. Al-Fatihah. Side sami saq bait kegiatan jelo niki mangkin niki senugaq. Nabi kan bejanji lamun kangen Nabi mejongkok dengan kepeng 1000 ataupun pundi sebiji emas gunung jani pahale, insyaallah. Mudah-mudahan nike. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadul ladzi khalaqal insan zaluman jahula. Wassalatu wassalam ala Rasulillah al-mab'uts fina rahmah wa ala alihi wa ashabihi wa walah, amma ba'du. Tiang ndeq beritung leq Nabi lahir, kan? Beritung mangkin niki Nabi sampun leq kubur ruen. Sedangkan Nabi leq Madinah sama 11 taun laeq leq Madinah. Sedangkan mangkin keleman niki ban niki lamun taun hijrat, siq samas pas telu. Potong pas telu siq 11, berarti Nabi sampun leq kubur ruen, siq samas 2 taun Nabi leq kubur. Malik Nabi niki tetu jaq aradul basyariah, base agame. Nabi manusie biase, ndeq malaikat, ndeq jin. Nggih, tetu, nggak gampang beketuan kan. Namun, araq bine tang sami, araq pituq. Nur haqqi araq. Lamun dateng Jibrail joq ayat pire jaq, nur doang niki. Nah, Jibrail nur. Mana Muhammad kan hukum dia kan langsung darat tebace-bace. Nur haqqi araq. Nur semule tolen-tolen cahaye wani. Kedue malik, ape jaq terjadi bangke leq tang sami leq Lombok jelo niki, wan tawika bejulu siq nur halqi aran. Niki penggitan jamaq niki mangkin. Barang terjadi bangke leq Lombok niki penggitan siq Nabi. Ya, nur halqi aran. Ya, maunya leq arepan Nabi. Ilaeq tang, sepenggitan mangkin niki tang. Nah, lamun ketelu malik, nur nubuah aran, kenabian nike. Kan juga terjadi zaman Nabi, mesti ikan lapuan. Kelemput balik si dengan kafir temati, tedem lapuan. Ya nur nubuah. Nur risalah malik. Macam-macam tentang Muhammad si dengan kafir. Tepalik, tejirit, laguq kadang-kadang batu ngangaq, kadang-kadang. Kadang-kadang nie, ni tong wit. Nah, nike nur risalah aran. Nur qabd malik aran. Namun base bodak, susah. Laguq tenang. Birun tenang, Nabi susah. Kan Nabi ni sembahyang, Nabi kan den bekelor empat jelo. Kabuk batu laguq. Nur qabd aran, dengan susah, jeleng bekelor sembahyang. Ngaji, ngajang, ngamalang. Dia bekelor empat jelo. Kabuk batu malah, sengaran nyet bosang base. Subuh galing len salam, galing asar, asar magrib, subuh galing len salam, dua bungkul Quran napal. Malik galing asar len salam, dua bungkul Quran. Malik asar magrib, magrib seniman sembah mendarat Nabi. Jari lime kali sembahyang, 10 juz Quran, 10 juz bungkul napal Quran Nabi. Mun niku ni bekelor niki, ni bekelor malah niki. Niki nur qabd aran. Dengati Nabi lapah laguq tenang. Jarak baik nyempat, susah melapah ni sempat. Yang nur qabd aran. Malik nur basat aran. Araq dengan laguq bembeq sebiji sekebon Nabi, sekebon nur dengan susi sugih tenang aran. Sekeq laguq sekebon bembeq. Sekeq besok ndeq, maka sebonye. Sing jeke ribuan. Jeke empat setengah gunung. Si bembeq niki pun sedang Nabi nur basat aran. Gitu, jadi, beda ni nur haqqi. Namun datang nyebain ni baca-baca, langsung paham si nur niki. Nur halqi, barang saq araq mangkin niki bejulu wikan si Rasulullah. Ya, jelo kiamat. Nah, mungkin mater barang saq araq mangkin leq bodak bejulu wikan si Nabi laeq. Kan Nabi laeq bani kene, "Akhaf ala ummati," saq paling betakut siq aku ni, "Akhaf ala ummati," Nabi. Min ba'di salasan. Saq paling betakutang siq aku ni, lemaq saq mati aku, atau macem. Dalalatal ahwa, dalalatal ahwa. Ha. Dalalah kari-ari siq hawe mesaq. Dengan ngebang nin jawab, ngaji nin menurus anak nin pesekolah. Dalalatal ahwa. Ie paling beret, paling beleq roge itang sampai hawe. Baruq wiq lemaq dateng sangkok cerite. Dengan te Mekah nine, "Katuan, katuan, mari bang tebalik tengah anak aku ni," oh, nine. Wiq gati le balik dalam cerite. Bejawab mame, "Nama anin masalah, anan si mana sekarang ndeq laguq kepeng ndeq, kamu kena anak koleq." Mame. Dalalah al ahwa, nyeken tebalik belas yawen. Mekah tu ini makin niki. Meseng kene mai bekatuan tu kemari aku ni sine. Awan neh banyak mai masalah seperti dia jo kepeng ulit kene jo anak koleq. Mana masalah kali kene. Ya Allah Akbar. Najan dalalatal ahwa. Kan hawa niki sebab senine lah Mekah senine. Marah mame, mentu mame marah, ya Allah, mujamak dia banyak kena hawa, mai masalah. Kalau mengarah jauh, mengarah macam Mekah ini jadi pengati kepeng. Lagu mana ni? Ini anak koleq kepeng, pegang balik. Jadi macam biar dalalatal ahwa. Kok bani dengan ini te Mekah ni? Mekah ni kan daerah lain, daerah lain di Lombok. Lamun di Lombok, beniat berang salah, tuan si kawan, dua juru pasin kawan. Anak-anak menjan. Lamun di mana ngampun menjan, baru dina. Lamun di kan lamun ngangan salah, langsung salah, ya beda. Beda nama kan nike. Berangan salah, langsung salah nike. Ina bala majeneng-jeneng gupu-gupu masjid belan berat jalan. Iya ke beran. Mun nike nike temu salah mangkin. Cara laeq dengan Mekah pete pahala mangkin ndeq pete pahala jari. Yan bala wonten pengiran mangkin niki. Sa. Lamun cari sekotong, lain tani sekotong. Mame kelemaq akad nikah, galing-galing beseang. Galing-galing beseang merariq, bilang-bilang beseang malik. Due kali setokolan. Tanya nindin pati nindin lalu kali emah dengan nganti bau. Lamun jumah tait lalu ngali, melak jumah, mati bait emas. Nike sekotong nike. Cara sekotong nike bali, montor, mari nganggal. Dia celong ngali emah, nganti bau. Melak jumah tait lak tengah penggali, mati dengan bait emas. Niki mame nike, ya dalalat nyeken makin niki. Ya, sak baru. Nabi dia pin saq sampun ninggal, teman biasa, mari biasa, mari biasa, biasa lagu beda balik. Nur Halqi aran. Saq maring niki pengilang Nabi lain. Makin kan mentangis si Nabi, tangis bahasa bodak kasar. Bahasa Nabi lain, telu mentangis. Dalalat ahwa. Satu menang si hawa. Niki bukti makin ni. Malik udah ketokol sangkok. Datang berembang. Bapak datuk napa? Per seminggu mah dengan anak tentu bali ni. Begitu antar hal sakit penghulu. Soal hak, soal wali mermiun kena. Soal nikah mermiun ni kesali. Araq dengan berembang datang ni ke ngaji lah anu ajar rebo. Baruq kan beseminggu merahi mung anak ku ni. Apa hukum wali ni kena ke? Akad nikah ni. Dah bertanya dulu. Lamun bebalu tu ada tu bebalu kan. Dara mendaya sah akad nikah lagu anak ja mana perhatian hakim pen. Lamun balu ndo dulu. Mun balu ja mun dia 4 tahun betian dia masa akad nikah ni. Bebalu merariq dia 4 tahun betian dia masa akad nikah dalam edah. Iya lagu ngaku besine, mun ngaku besine mati duduk lagu araq pertama ngepe. Mudahan paham guru, si penghulu. Lamun balu dia 4 tahun betian, kena anget anak sini ganggu. Araq amat sama dengan. Kurang-kurang betian kan 6 bulan. Paling lueq, paling lain enam, paling biasa 9 bulan. Sebulan. Paling lueq 4 tahun. Masa Syafi'i kan 4 tahun dia lahir, dia berdingan sama bini. Sekurang betian 4 bulan. 6 bulan. Biasa 9 bulan. Paling ndeq, paling 4 tahun. Tak lama 4 tahun bebalu merariq, betian ke depan, bezin ndeq. Anak kan, dan madu edah. Kalau ngaku bezine, mati duduk lagu anak pertama ngepe, kesalin. Lamun balu, mending 4 tahun, betian, madu edah. Kalau ngaku bezine, mun mati bezine, mati duduk lagu anak pertama ngepe. Nah, itu kunci makin di penghulu. Apa kan dikau kena anak zina, itu di penghulu. Lamun kena zina empat, penentang empat manusia saya pada balu mat penentang jari. Kan sini akan nontak zakat kafarat. Lamun manusia pada bahasa sama sekali. Nah, tebin alat tanda kan kena zina kan terpantok kita tu nah. Itu penghulu tu nah jari. Sekali. Mudah ganggu ni si penghulu dasan. Lamun dengan berbalu, dengan 4 tahun betian, dia mati dah. Kalau bezina nu mati dua-dua. Lalu pertama anak yang pertama ngepe. Kembe kan pertama ngaku, pelanggu. Lamun kena zina, si kena zina, empat. Manusia, sirun tunda zakat kafarat. Lamun dia kita pada bahasa sama sekali. Tebim alat salah. Tunggu pertama ya, pian. Lamun ngaku pertama kanggo dia ngaku laguq dalam Quran, jelo pada Quran, jelo Jumat, li'an kanggo nikah. Tu masalah. Jadi lamun sekene, lamun bebalu ni 4 tahun betian dia mati edah. Jelo bezina ba anak, au mati dua-dua laguq anak pertama ngepe. Yo, mending aku pertama, mending aku, mending aku, kan dia pertama, orang ni, kau mending aku. Laguq kan benda Quran jelo Jumat, li'an aran. Lamun dia mana jadi kanggo dia anak ni. Namun, amun kena sini, teh aja penghulu, hai kena mesir empat. Empat manusia teh, baru bantang. Makin mesir non daek zakat deh farad. Mereka itu pada bahasa besar sekali. Kalau juga sakit dengan mayit sakit kena. Maka agat dah suruh hang serang pertama, kena bang a. Tak nak juga benda balu, dari agat ni sah nikah laguq anak pen, anak hakim pen. Araq bian tu balik ke toko lebih bian. Penghulu bodak-bodak ni kabar. Bapak, bapak apa? Makin niki mama niki ngaku ndeq anak ni niki. Makin anak dari makin niki. Makin niki minta kawin hakim. Tiang mak tiu ni. Berbentan dua kali tu balik sangkak buat ni kebaran tu ngomong. Dua kali tu buat bodak buat tuan. Menintan tu ajak-ajak tu kawin tu lah. Bodak kan lu kebaran tu ngomong kan. Dari nikah niku dari makin. Amaq ngaku ndeq anak ni. Nanti man pemula. Kalau anak makin ni minta aku, ni milik kau ni ndeq aku amaq sen. Ini aku hakim. Nah, itu berat. Tangkap. Apik penghulunya ke sakit makin masih menikah. Baru-baru seminggu anak, sebulan anak. Aranya makin kadang ngaji niki, kadang ngaji kena Nabi merentah niki jaga, man waqa syarraqa beqab. Dek niki lak-lak, dek zap-zap. Hai, menta Nabi. Man waqa syarraqa beqab. Kena beli berapa kobok. Dia beli benda belanja anak jari. Dalam berapa kobok, mungkin sesuap 6 bulan dia ngaji. Dalam anak belanja, ni susah. Mungkin sesuap 6 bulan. Dan yang kedua, lak-lak dia ngeraos ngapa-ngapa. Lamun ngeraos niki, merap dia niang. Iza wajadta qasawatan, min adhalil Nabi. Lamun kerong kerja, tiang sami dia datang milih ngaji dia milih, sekolah anak milih, berjamaah dia datang milih. Kerong kerja. Ha, sudah. Atu terima nggih ngatin. Nggih. Dua malik kena. Saqaman fi bani, saqaman fi badanika. Karena kita ada bedak bayi ni ke bayi semeton. Sama saudara masih pernah SMP, SMA. Sama saudara. Nah, ke stroke. Ni ke penyakit lain, ni kan ngapa-ngapa. Mereka telu, hermana pi di kika kurang kepeng. Jadi makin ati kurang kerja, penyakit sekebun, kepeng kurang, kurang rezeki kembali. Fa'lam annaka takalam bima la ya'nik. Fa'lam annaka takalam bima la ya'nik. Nabi, ya, aku berdengar ngopo-ngopo, isun barengkes. Lalu sini sampai siap masker. Mengkemik. Bagus. Kena wajib ni mengkemik. Man waqa syarraqa beka faraj. Walak-lak ela zap-zap. Nah, sangka. Makin tebonak anak nila mun mulai beti ngidam, beli pampers. Lah, paling-paling, telek ang misalnya, galang ataupun kena, nah, ini langsung minat jadi toko. Dengan saq pinaq pampers nikah kan lebih hati kembeq jagaq parat kene. Nu kene waqa syarra qabqab kene bilih berkobo. Walak-lak kene ngopah-ngopah, wa zab-zab faraj. Laguq mangkin kita jual leq TV. Tiang kah dua semalam, muni jual patung. Ha, lak-lak. Lak-lak, zab-zab, lak-lak, zab-zab, lak-lak, qabqab, lak-lak, zab, kesolharan. Qab, qab, dua qapan. Lak-lak, zab-zab, faraj. Nah, din tepati Nabi siq umat datang mangkin niki tang, balak neraka, apa tu? Kuman apa tu? Corona. Corona. Kali aja-aja ni. Daraq betul-betul corona, daraq. Lima datu yang orang potongan lawan. Kembali menggah nasi. Ha. Pada maraq lain zaman Nabi Yahya. Ni, Nabi Yahya kan memang kanggo ikan melari. Inaq mengkanggo ikan melari. Anak. Tebalak Nabi Yahya mau kanggo Nabi pun. Inaq mengkanggo bayi, ikan melari. Anak kan. Bayi. Memang kanggo ah. Tebalak ni, mengkorok Nabi Yahya. Namun Nabi Lut ni, kalau dengan ni, mahmu kanggo ni. Datang Jibril, malaikat empat, juk Nabi Lut, yang siksa Nabi Lut. Ih, tekerubut, dingkah nggon dia nu. Malaikat, wah, iya mau kanggo ni. Terbalik dunia sataala, mut penenangan barang neraka. Tiang sama kali doang bawa niki, dingkah barang surat, barang halal. Seharam-haram mengganggu. Dengan peseang. Araq gobok nike Lombok Timur. Tiang tu, ingat Lombok Tir. Dekat sama di Jamat lain. Nike bangsawan nama. Ni gobok nike balu araq dan ningkanggo nu hampir sama senyum. Jangan peseang. Udah bengaq, angop, yo kan, sabar sama merariq, merik, sedangkan balu ningkang. Jaq kembali jaq masih langsung. Nah, iso lain kan Nabi juk langit kan. Leq tengah jalan mun panggihin, dalam bahasa halus, mun ciang si Nabi araq dengan bangki, semua deket niki araq barang masa ni kanggo. Betake Nabi, "Ape ni Jibril?" Nah, lemaq umatem sing dengan meleq, sing dengan sebeling kanggo, pedah begini. Sing dengan mau kanggo, sebeling kanggo. Ah, pedah begini kita. Ini kan syarra qabqab wa laqlaq wa dabdab. Namo baruq adeq matur Nabi araq mangkin litang sami bejulu wikan si. Nah, nur halqiyah, penyitan ni. Baruq kan, dalat lawaq, dalat lawaq temenang si awe. Kau sendeng malik sendeng, balu ning kanggo, daning kanggo. Nah, jalan hawa aran nike. Kedue malik ya dah. Itba' asyawatil butun al furuj. Kan makin lama berarti anak kena lagu tempat. Wah, ndeq tao mangan bapak. Mendue kan setan. Menteri Nabi, para wali, dia sampai, wah, ndeq tao bapak. Nggih. Dah batu media bekelang tempat. Silaq bae, upaq. Jangan kelat, jangan pengen ngelawan. Kemudian itba' syahwat fil butun. Kalau kan kelemaq nyampah ngagi, galeng-galeng ngagi, ya ngagi lontu. Semula kan sekedar yang keempat, mau kelemaq bian galeng, pas ping enggak mele. Loh, bahasa. Kelemaq galeng bian pas ping enggak. Ima, amun kelo, rajab. Wudu, ngut empat, bismillah. Dateng rase. Alhamdulillah, besile malik, mau ngagi. Mau ngeraos malik, hebat. Lamun bedaran, ingat bedaran mau ngeraos, nah, ni berkat. Lamun bedaran, sembahyang, ni berkat. Disuruh empat ranggut, nyawa lain, nasi awak lain. Lagu ni, ni manik keadaan. Itba' syahwat fil butun wal furuj. Mana baru. Sama naraq meradiin. Malik dengan meletang ya para. Ketelu malik bin Nabi al-ghaflah ba'dal ma'rifah. Al-ghaflah ba'dal ma'rifah. Bilang tok ngaji beketuan, zaman laki beketuan. Bibian ketuan ni. Tur luntak. Allah. Hai kancem, bie mbe taoq, aku beketuan makin leq, anu, dasar. Kediq, duduk ni. Aku beketuan, mbe dasar makin meh kamu. Allah, bie mbe taoq, bie hain, bie mbe taoq berdua, sila. Bede menjawab. Allah, bie hain no, mbe taoq berdua. Sila jawab. Hai bede jawab, sila. Allah, hain no, bie mbe taoq, sila. Aneh. Allah, nawai Allah. Bie, mbe taoq berembe due, hain no. Mbe hain no, ada kemana? Hain no. Mbe taoq berembe due. Am kena julu ni kanggo, kena pot ni kanggo. Nah, Allah, wujud enggak-enggak. Nah, wujud. Dasar nyodok. Wujud, enggak-enggak, wujud, enggak-enggak. Kena baik. Angen-angen ruan tak maaf, maaf. Meno laeq Dabi ne, Siti Hawa ni ke surga petok pelung kayu, mu ngeraos nggih, jarang kudrat. Qadir. Ngeraos pelung kayu, orang ngucap jelema, be Tuhan de kaji orang kayu. Tapi petok kayu ni surga, si Hawa surga tak ngeraos selatan malik. Untuk surga selatan ni, kayu di surga. Asal minta mindah atas dia. Menjawab atas kena. Awak surga anak Hawa ni, ya berkata, sida ni, ni dia. Ni kau imam dengan bini, malik pride dengan ini sekali itu dua. Ni kau wali, ni dasar ni kelai. Ketan sogol, malah hadusan sogol hukum lantaran pelak. Ke depan dia surga, lantaran ni ganggu. Tetap kena Allah wujud enggak nak arak. Bi mindah. Nah, wam sapal wujud dasan, epet inget, main sama. Wam sapal wujud dasan arak, main sama, suara, basar, becingak, ilmu. Nah, lamun sini sami nangkin beranjah wujud arak sama, yang semal dengan di zikir lain. Dem semal di zikir lain. De narak dengan tokol momor narak mesti zikir sama suara. Basar dem semal pintan bulu dengan bini. De narak bini semal-semal pintan bulu. Kalau main kempung, dem semal basar main. Nah, lamun ilmu dem semal wujud Allah, Allah, nah, lain. Sama suara lain, ilmu ati lain, basar anggota. Sagak iya muraqabah. Mudahan ngamalang dasan, girang-girang istighfar, oneq kelemaq dalam bian, dituduk, dizikir. Zikir empat. Empat don dasan. Istighfar, oneq kelemaq dalam bian. Uduk, malaikat zikir, atin tenang. Det Allah, det anak ni berita empat. Aran jelemun solah lawang kat jawa laki, apalagi ati, tenang ati. Al hasanah nur fil qalbi, Nabi. Lamun solah teucap, teseriuq, tedengah, tegawe, nur fil qalbi. Lamun kebang hidup datang. Lamun pahale tebace, tegaweq, kepeng dateng. Lamun kepeng tebide, pahale lain, insyaallah. Jadi mangkin niki Nabi ye pergi tandang manik hal lain niki. Mangkin niki hawa. Coba hebat. Dan ngebang ni jawab. Mari semame tak merariq. Malah itulah semame tak telu kadang-kadang. Jar hawa aran. Malah bekelor, kelemaq ke bian ngagi. Malah kan kelemaq galing bian pas piring enggak, malah tempat bedaran. Ini lima. Yang lima kan maling niki. Maling sadu hilang. Nit, al-ghaflah ba'dal ma'rifah. Betao laguq tase, biar ni monyang tali. Tali kan araq gembie. Bi tao dengau kena tuju dengau. Araq enggak, araq. Kene orang, kene berajah kata rua dia tao dengau. Ha, araq bie mindah. Nah, karingan main gerak sama masa ilmu karingan. Nah, kan, ini kan tentang tokol dasar kan kudrat main niki. Nah, tiang tokol onas kudrat. Kudrat mani aran, dia mesti kudrat laguq tiang mesti tokol makin ni. Tiang tokol datang dan ini datang pelan-pelan kudrat baru. Dia mesti kudrat. Tiang mesti. Ha. Dalam kata kan qadiran ni, sifat ma'nawiyah. Sifat kudrat datang dalam bodak, dasan, yang kita si mata, si, kan tiang ni kita kudrat, kemudian datang. Nah, sida kan tokol niki, kita kudrat, tokol. Yar ma'ani ara. Ma'ani sifat ni pengitan. Laguq dengan pengitan, ones. Pada malam, leleh ujang beliau maling kan, nampak naik leleh. Laguq pengitan maling, maling, yar ma'ani ara. Lamun lah kan ma'nawi ara. Jadi, mudahan mangkin lewat bija niki berajah wujud, ngan wujud. Araq, mbie mindah base. Nah, kirang main sama base ilmu kalingan. Hayang ketime, repot lamen. Jadi, kanggot kene araq juluq. Laguq kene araq kene muka, tak, milik, ketuk due ni taun ni. Nah, kene main sama, main sifat kalingan. Sifat kudrat, iradat, ilmu. Tak ada lah, iya kalau bodak. Ndeq bodak, ndeq jari tuan guru, oh, ndeq kene. Ndeq bode madrasah, ndeq bode kene keremu, ndeq begaji. Enggaq bodak, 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 jagaq pari leq 80 taun, wah, sapi 100, bebek 100, manuk 4000, malik betul kerem. Nah, laguq mangat kan, ndeq kene. Ini sembelih ngaru. Sehingga ndeq bangket. Laguq mangat. Ndeq jari tuan guru, ndeq begaji, laguq bede kepeng. Enggaq, dia lah bodak, enggaq periksa. Kan dai bali nyiur manu kurang nyiur. Kan mangan timuq, berah, bertibah, kepek, kepek. Laguq enggaq alu-alu, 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 kira di. Iya, sendiri sembel melengar, dia melengaru. Dia boleh bangket. Dia boleh bangket. Dia boleh merasah laguq mengaji, karena kerabu malam Rebo, selapuq mame. Mun ini malam Selasa, malam Ahad. Baru kan tokol desa. Kadang mulai jam 3, mulai jam 3. Hanya ada kerembung kan ni, dia lemah rasa, dia balik kan, kan ini kan. Ya, mudah-mudahan side sami bace sifat Nabi saq ardul basyariah laguq bede dateng sami araq pitu. Nur haqqi, ara, tenang. Pire jaq hukum mendateng jawab langsung paham bisa bace jawab. Ya, nur haqqi ara. Nur halqi, senugaq saq mikir pengitan. Ya, ke kiamat era. Makin kita mentang si Nabi telu. Pertame, hawa main. Kedue, bekelor sandang andang. Ketelu, merariq sandang menang. Pertame, sarung. Pertame, hawa menturutang. Kedue, keloran, det seni merariq. Ketelu, kuyang, apa, wan wikan din, bumi kan din yakin. Wikan nang lebih din sadari. Araq, din sadari. Nah, kenen apa, al-ghaflah ba'da ma'rifah. Araq lebih nase. Lebih-lebih, jemaah laki. Mentegal kepeng jemaah laki. Araq berase ngeraos kepeng tak ada saat itu sini. Ngeraos tadi sini, kenapa? Araq dengan adasan, dengan kepeng atau ngeraos di sini. Ndeq sadu. Lamun kepeng dengan telu, tempat lah melako. Mate teleq kepeng, ate kene pahale, elaq kene alhamdulillah, ie mengadu bareng keramat jarin. Jadi, Allah Taala ngeritang sami. Nah, itu nin pengita. Kepeng teman tegel sejuta misal. Allah ngeraos, ie mate kok kepeng, ate kene pahale, elaq kene alhamdulillah, ngadu bareng keramat jari. Lamun pocok terus, nah, hilap pocok terus, langsung wali. Ya, tebeng kepeng empat telakoq si Allah Taala. Mun tebeng kepeng empat telakoq si Allah Taala. Mate kok kepeng, ate kene pahale, elaq kene alhamdulillah, ngadu keramat jari. Lamun pocok terus nganggaq. Pocok terus lagi langsung wali jarin te. Oke. Gampang-gampangan syarat wali tedoq nganggaq. Lamun kepeng empat syarat menjadi kamar. Mate teleq kepeng, ate kene pahale, elaq kene alhamdulillah, ie mengadu bareng keramat Allah. Lamun pocok tedoq, doa kene. Langsung wali jarin. Aran jaq beratan ngepocot leh deg deg. Lamun bati kan kakak nah. Bati kakak. Cuma lamun bati kakak dah julu apa nu mai kalau dalam julu. Ya sini sami cemoh bati, apa kena coba bati. Pocol tak sakit, apa nah lamun penuh pocol bebati seneng surga dia. Kena. Sini sami tempat surga si kepeng. Lamun pocol sakit neraka dia. Kepeng datang tebaram surga, pocol datang dalam surga neraka. Sangka dengan sugih tama jolong surga, jeleng tama neraka. Dengan jeleng tama neraka jeleng. Lamun dengan sugih jolong surga. Dalam ndeq nah. Bilang jelo ngaji kene. Pitem kepeng, demini sugih, lagu sembahyang ngaji bilang melek ngaji. Nabi kerja pada kelas. Ya sekali. Pitem kepeng demini sugih, leq dasar. Lagu dia main yang patah. Pitem pun dia masuk ni sugih. Lagu sembahyang ngaji, Nabi kerja pada kelas. Bang kepeng, mum kadun, beng anak hina tiang sebagian. Babah kacang pada. Pitem kepeng, mum pelit, kaman karun kacang pada. Bim kanggo sila. Pitem kepeng, dimilih kadun, mum pelit, karun kelasem. Pitem kepeng, beng anak jelo, bagian dengan lain, dikejar bakar. Pitem kepeng ni sugih, mun dia masih pada-pada, Rasulullah beng kelas. Kelas dong Pak, dong jadi imam. Rasulullah. Kan baru Nabi sembahyang kabuk batu. Sang ini nyet bosang pasti. Subuh, zohor dan salam kanggo nike sah. Zohor, asar. Mak je kedeman empat lima waktu sekali pendeman, lima berdarah. Datang malaikat begerama, "Assalamualaikum," bahasa malaikat. Hari ini malaikat ngemben, malaikat makam ngemben. Kan empat jelo ni berdarah. Au tu ngemben. Teman dikasih Allah Taala, pindah Mekah siapa yang, oh, lan suri pada ngembak, lan baik, pelit. Maka dengan jelang Nabi pun bela, jelang Nabi bela. Abu Bakar, alaman putih Abu Bakar. Dengan jelang Nabi kacang bersahabat, sugih Abu Bakar kacang bersahabat. Ambil kanggo sila. Nabi bersahabat sila, jelang Nabi sahabat. Masugih Abu Bakar sila. Nah, lamun karun ya apik ni ja. Rasulullah, Abu Bakar, karun. Kan karun ikat tang 70 onta pada kunci, berembiring kunci, hang kunci. Bepelit tempat jamaah. Masih temat, masih temat, temat, temat dibantu, masih temat, masih berembiring sakit. Jadi mudah-mudahan bian niki makin seberak tang matur, Nabi te 11 tahun leq Mekah, ani leq Madinah meninggal. Sedangkan makin bian niki lamun nasional hijrah kan susah mas pas telu. Potong 11 berarti susah mas 32 Nabi sampun ninggal. Mun Nabi nike Abdul Basyariah walek matur. Pada mati sampai lagu Arab beda. Nur Haqi ya, mun datang dia belajar ayat, pilih jadi juta ayat langsung paham. Si Nur Haqi niki. Malik Nur Halqi, pengitan sama makin-makin niki, si Nabi lain. Makin dah pengitan Nabi lain kan, pertama Hawa main, kedua bekelor, ketelu mari. Pertama Hawa, kedua bekelor dan bersetubuh, ketelu dia masa Allah Taala. Dah kena. Dia gitar dah, dia bukti yang kata. Dia kata, Al-Ghaflah badal marifah. Al-Ghaflah badal marifah. Paling lupa dasar ni empat. Paling lupa ben di kewajiban idah penyertaan sak. Di tempat sanggup dua, di tempat kontrol bok, dan tempat rempat melupa. Rempat melupa bini. Di berasa kewajiban. Wajib ngajar anak, agak semama ajak kita kepeng, jadi imam ajar nak ngaji. Nah, makin dah jarang mama pete apa ajang anak ngaji pun. Semama pete kepeng, imam pete ajar wali ngaji. Semama pete kepeng, imam dia tak ajar ngaji. Lamun semama, nekaken basa. Lamun haid bilang belo, bilang bulan silu semalam, lamun bersayang dengan nike lemas, dengan suci, selesai terus dua jelo. Mudah ngapal penghulu. Lamun dengan haid bilang bulan jelo semalam, bersayang dengan suci, pun selesai sebulan dua jelo. Lamun dengan haid, pas lebih jelo lain. Lamun bilang bulan seminggu, 3 bulan lain tai. Nah, lamun kan sama si nganak sekali berhaid, dua engkah berhaid. Nah, ni apa ini? Sekali. Lamun ada bini, nganak pertama haid, ketelu bukan haid. Nah, umur ketuan. Bila mendekatkan ni, penrasa, wan kena 1 tahun. Boleh pasang edah. Baik tak repot. 1 tahun dia darah, apa, pasang edah 3 bulan. Wanang dulu 1 tahun, boleh pasang edah 3 bulan. Ha, berat ni. Jadi, lamun haid bilang bulan semalam, dah suci, tayang dah suci, dah dua jelo selesai. Lamun dekat haid, pada pitu. Lamun telang haid, umur ketuanan. Lamun rupa tanda kan 1 tahun umur, wanang julu, tunggu haid, dah, kita ndik, kita ndik. Lamun dah haid, dah 1 tahun, pasang 3 bulan. Bengkak-bengkok, ya. Laguq langah dengan mame jaq niki. Langah jamaq laki, ajah bini meniki kena. Aran jamaq niki. Ite saq mame pite kepeng. Pesekolah pite kepeng sekali. Ite mangkin leq dunie niki saq mame pite kepeng, anak sekolah pite kepeng. Mule, saq mame pite kepeng, anak ngaji, ite saq toaq pite kepeng, pesekolah anak pite agame. Ite saq amaq inaq pite kepeng, pesekolah anak pite agame. Kesali, ite jari amaq inaq pite kepeng, anak ngaji, mun same nike lemaq. Ite kan kurangan pahale sembahyang siq piteng kepeng. Mun mati lemaq ite, mun anak tao sembahyang, ngaji, ngapal, atau tao ndeq, yo, mati amaq ni, makane tiang tao ngaji. Bantu tiang amaq kurang pahale. Angkat, angkat sana. Misalnya, dasan. Kan mangkin kurang atau sembahyang siq piteng kepeng, anak pengajian, apa sekolah, penghafal, penghafal, ngapal, ngapal, ngapal. Mati tu bejuluan. Bantu tiang itu kurang pahale. Ni lemaq ngapal sembahyang pahale. Asal ndeq, yo, mati amaq kena tiang tao ngaji ni. Kurang pahale. Bantu angkat kanggo endah sana. Nah, mangkin side sami sekolahang anak ndeq, ngaji ndeq, mun tao nake anak lain bejulu. Maka timen anak. Tiq piteng menake tao ngaji kembe, langsung ngaji amaq, tempuh amaq. Ngake ne pengaji haji anak lain tu, lalu dasar, atau bener anak. Lumayan, atau bener anak. Ha, silaq jemaah laki pite kepeng masalah, wajib aini pite kepeng lah anak ngaji. Nila anak pite kepeng. Kan mangkin paling hobi pesekolah anak pite kepeng. Kan mangkin lima orang. Lamun ite ajah anak ngaji, ditebeng kepeng, ditebeng manusia wali murid. Lamun guru pesekolah anak, Surabaya, Jakarta jadi perawat, lamun tebeng kepeng. Cobaan anu, sawil. Guru pesekolah anak Jakarta lo, pite kepeng jadi perawat, bidang, tebeng manusia guru. Ina. Mite jendeq, tebeng kepeng. Lucu. Ba, aran jaq taun kepeng, mangkin niki taun kepeng. Ndeq balik soal. Dah apik kepeng kan belai jaman ini. Hang beripi, tekak si ulah, yang berzekat. Yang wah idam ni kelai. Kesa, nyata, kesa, gerobak kedue kan. Nyetor tengah-tengah 5-6 juta, dibagi bulan zakat 11 juta, tengah tu, ulah lah ngawak. Ulah zakat lah. Lamun mati ulah, em, kepeng insyaallah. Beripi mati ulah, kepeng. Lamun beripi, tengah ulah, dibagi zakat lagi. Lamun kiring solah jaq, sembahyang solah. Jadi, saq cerita ambian niki jemaah laki, Nabin walaupun saq ninggal bejulu, laguq barang syarat kan makin merugikan, si Nur Halqiyah nah. Makin niki hawe saq paling main. Maksudnya, bekelor dengan tempat, merariq, mun ase-ase Allah Taala dia nak, anu kita soal. Dia kena Allah, ya soal boleh kan ngibang. Di saya, apa kena, kenapa dia mah? Melenggung kan ingat. Diri, diri, diri. Di saya, dan bukan dunia jadi, jadi. Angkat side sami nyodoq, Allah. Wujud enggak, enggak, naraq, mbi mindah mase. Kena, kena tun dengan. Nah, main simak, sipak. Allah, araq, mbi mindah. Nah, kalian sama suara mulai basar anggota ilmu hati. Kalau dengan bini, berasa tebasar dan semal pinang bulu. Dia semel kelambi ketat. Ndeq naraq dengan semel bini mandi belondan, laki belondan, kembeq basar melihat. Dia malam balai mesaq laki, kena baca aja. Kemalam malah. Genting jadi ala-ala, mesti kene, kembeq basar main. Tindoq jam laki, bini, kalau sini, sini, belu, tiba toaq. Basar main. Nah, ilahi. Ini semel lain. Yer muraqabah lah. Sai dengan bini tindoq, misalnya belo, beruduk, nah, yer dengan wujud nike. Sama, suara basar anggota lain. Lamun ilmu ati lah. Lamun tindoq bini ngalaq, mun dia misalnya belo, timan nyebut telangan iman. Apa ke jemaah laki? Ndak jajak. Jemaah laki mandi belondan. Ndak baan din, din, din berasa basar. Telangan sifat basar. Bagi mutu dalam din, dia, dia araq jari. Jadi mun side sami kan wujud, inget sama suara basar anggota ilmu hati lain. Nah, yang muraqabah aran. Mau mudahan jemaah laki baru oksodoq sabun tangis Nabi, Nabi telu. Pertama hawa main, kedua bekelo sananganan, besetubuh sananganan, ketelu, dinase Allah Taala kan, lin serius soal. Tu kena nenek, nenek artinya dia masa. Nah, so perlu wujud dengan enggak, det, sama bahasa ilmu. Kena baik, Allah. Nah, lamun side sami dasan berasem tesamaq, tebasar, musim angkat ime. Allah. Limbah ni, dek. Bah, angkat ime, kena kentok. Ni bau akbar. Ha, mun unduk sekediq. Wajah tu, ha. Kena angen due ni kanggo. Apa angen wujud ngan araq. Angen tang araq, al tanda sama bahasa enggak, enggak ni. Sifat lain. Angen araq, det sama basah. Hayang lagi begini, anak lain. Wajib sama. Ha, musim teliti baca Fatihah. Wajjahtu pada lain. Kalau sini sami berasa antara wujud sama asar ilmu, mesti membaca, bagi sama membaca Fatihah atau boleh berselekep. Jadi, molah tanduk ni. Lamun side sembahyang, jam laki, rapi penyelekep pada tokot, berasa tersama, tebasar araq. Nah, lamun sana ngandang sembahyang, nah, urip niki telang sama basar. Kadang-kadang iman ni rembak, angkat aju kata, kadang-kadang rukuk ni, kadang-kadang mentegel jengku, entah mana. Nah, lamun dengan sama basar, mesti mereka tekan tokot tahiyat, mesti mana tanya mana. Jadi mana? Nah, malik menikah, mesti mana menikah. Jadi, buat baca leq sembahyang side sami, lamun side sami inget sama basar ilmu. Itu lain. Sama suara, basar ilmu. Aduh, sama suara, basar anggota, ilmu ati lain. Dia muraqabah. Kena baik, coba-coba ingetang rue ni taoq maaf. Lamun kena tuatan ni ganggu, rue pun ni ganggu. Araq nganggaq, araq nganggaq. Nah, main sifat karingan. Sifat samaan suara yang lain, basar anggota, ilmu ati lain. Ha. Pitem kepeng demi bati wali kan, nabi kan pada. Pitem kepeng mempekadu, oh, bakal kan lain. Pitem kepeng mempelit, nah, karun lain kan, gampangan. Pite kepeng mau mempekadun, Abu Bakar ping kelas. Pitem kepeng mele kadun, Karun. Pitem kepeng ni minum sama sekali, jelang Nabi, Nabi pula. Padahal kancen. Nah, gendah ada ngomong jelang atau apa, dah ada ngomong jelang ataupun dah sombong bati ataupun dengan lain. Ada wah, keruan kancen kan. Ada kan, nyatakan lah tadi kita, ya, penter ni. Lamun tebeng kepeng, ngom kadun. Dengan mu kepeng kan side mulai isi. Mem kepeng nggih, dengan tebeng kepeng lendong kan side misi. Nah, kadang tebeng ni kita apa, sampiaran. Ha, side ni misi yang baik. Dengan tebeng lendong si misi. Dengan dikit sampiaran. Boleh berakan pendek pait julu dia buat. Side yang ditarik paling bilang julu. Dengan bejongkok niki sine bait, dengan satu tebeng niki tang lendong bait. Ha, mu tebeng kepeng satu kali, kemudian nyusul insyaallah. Lamun jelang dengan balik neraka insyaallah. Nah, iya bahasa agama. Jelang tebeng di neraka. Tebeng sugih, tegar surga insyaallah kan. Itu ndi. Jelang di sembahyang, kotong kesenget. Sugih demi nggih lamun dengan sugih dalam neraka adin wan senang di dunia. Men, lamun lemat dengan dalam neraka doan wan sugih. Nah, lamun sugih, mau pas ni ke baru bakat dia. Dia minta beli ke balik, "Assalamualaikum," ni Pak Lengkap. Saya kaji tu aja anu, main saya ndot tiang kaji ni. Tambah lek keluar, "Assalamualaikum," mending kepeng datang. Saya kaji tiang bekake, Mas. Janu, mesaq kendot, tiang kat mending kepeng, Mas, era. Ha, silaq bete, silaq baca ke triwulan, dia masalah, bete baik. Lagu niki kena baik, apa, pahala. Jelang silaq bikin ngurumen, wali jarin tu. Lemat biu nama surga dengan jelang, setengah jelo, 5 setahun kemelo. Biu nama surga dengan jelang, berkelihat malah. Setengah jelo, 5 setahun kemelo. Nah, tu lebih jelang lemat dengan bondang. Hai noh, jelang-jelang, lah, jelang ya, ya, nah. Dia jelang, hera ahli surga, boleh jelang, dia jelang. Nah, hilaq kanggo dia jelang, hilaq. Kembek, malah sembahyang, mengaji di tanah. Sekolah anak kena. Malah beli motor apa ngaji, malah beli kelambi, malah, dasan, men bau jela Jumat, ini kada bontong berjumat. Mana kani kelambi, beli kering saq bemahalan sekali saji, anu, sejuta, apa ni, juara dunia. Ni, lontar-lontar sembahyang berjumat. Tunah kep, nde, bekirim, belilah. Mau pahala, ni pertama kirim, bekirim mudah, kan, berbalan sikit, kan. Lontar kan, Pak, kan, lamun jual kan sejuta aja. Lamun habis, berat habis ni kata, malah nikmati sikit, aduh, balik, wah, 60% lah. Juta, kata kadu, 2 juta setengah je. Ha, saya juara dunia beli sim sembahyang. Ha, kanggo molek sembahyang. Molek sembahyang. Juara dunia kadu entah. Namun beak beratan sekali. Kasih kadu ni, 60%, juta. 2 juta setengah ni, beli kadu, beli kadu. Jadi mudahan besi mapal beda Nabi dan sampai itu. Nur haqqi, nur halqi, nur nubuwah ketelu, nur risalah empat, nur adamiyah lima, nur qabat enem. Patut, nah, qabat nike tang jelang sembahyang. Baset sugih mengkadu kene. Jadi araq baik ni seolah. Jeke jelang, tenang jelang. Apa tenang? Sembahyang. Mal sugih, tenang sugih, mengkadu kene. Bumi kan kene jelang ni, kene nur qabat. Kene jelang ni sembahyang. Itu beda. Ye ndeq sembahyang Kampung Batu malah. Mati ni memeq si sahabat sekeq sekebo man be, seng pire ribu sekebo ni. Sekeq ndeq tiba selapuq. Bekuih dengan nike. Sempecat selang gubuk ni Rasulullah terkait lah kemuk. Sekebo. Nah, niki aran nur basetara. Ye tenang, sugih. Nah, sementara memberikan kena. Tebeng kepeng umaq dengan. Tebeng jeleng, dia tebeng neraka. Memberi kepeng beng dengan kadu. Sedangkan lamun anak dia tebeng kepeng, bukan mos. Juta malaikat doa, apalagi dengan malik. Beng anak kepeng juta, kemo 1.000 anak sekolah, 2.000, kemo sana langsung malaikat juta doa. Kagak dengan terus si kepeng, si anak mesaq. Ya, mudah-mudahan side sami sabun tangis si Nabi leq telu. Hawa. Kedua, bekelo senang adang, kerja merariq senang adang, ketelu, dia masa tali soal. Ini pengitan soal, asa. Kurang-kurang tengah ngaji wujud, araq mbie mindah. Nabi Allah Taala sifat, kan, sifat sam'an, basar, ilmu. Nah, mu terakhir baru adeq matur. Makin membengaq dengan masker, no julu. Bengaq dengan berjarak, tokol berapa, berengaq bersalam. Kan makin niki 12 kuman ke. Sini ni 12 kuman. Hawa aran. Paling kerong. Sili, dia sawat. Nah, tu niki kelompok pertama. Sekali hawa, sida araq tiang araq niki. Dia araq boleh hawa. Dan sili, dan nafsu, dan syahwat, mulai sugih. Dan ni kelompok pertama. Kelompok kedua, wariga, kadu, apa, ada, suuzan, salah sanggup. Pada berkelampan, pita kepeng, wariga kali itu. Kadu tanggal atau jam. Wariga bahasa Bodak. Ketelu, hasad. Ha, niki kelompok kedua. Kelompok ketelu malik, bekelo dengan lima. Tebodak kena ji tesuman, di balen, di samping. Nah, di samping, dia man udut, nah, inam. Oh, ni nyempate. Bodek ni samping. Nah, ni kita, mula Zul Adha aran. Girang ngonyang ngete si samping. Dan ketelu, tetangan ni kelompok kedua. Jadi baru kekeluaran, mereka girang dia samping menyempatak, dan memang keempat, kelompok keempat, pasek, tendok ngalaq, tendok dem girang berzikir, malik pasek. Lain dengan ban dem jawab khianat. Malik tebeng kepeng dem masen, kizib, kizib araq. Jadi, 12 kuman, iya kan dia bersalah, malik kuman tadi sini sami kan. Alamun, berenggangan ja. Berenggangan tu aku kan. Ini lagi. Bukan ni, bukan ni. Berenggangan tokol kan. Kan, kalau mun wuduk dia tu besok niki. Dia tu mun niki dia wuduk niki ni. Dia tu ni kan dia. Apa ni? Ghazali. Kamu, kamu, aku ni, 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 berenggangan dia kan. Ini, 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 niki yang salah, ni dia salah. Ini Ghazali apa ni kita. Wah, aku sih dia sadari kadang-kadang. Nah, mudah-mudahan, ya, araq malik kita. Mah, doa, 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 doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآل الأطهار وأصحاب الأخيار. عدد نعم الله وإفضاله. لا إله إلا الله قبل كل شيء، ولا إله إلا الله بعد كل شيء، ولا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. عافنا من الهم والحزن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أظلنا تحت ظلك يوم لا إلا ظلك، واسقنا يا الله بكأس نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. الفاتحة. Wah, mangan kue. Salam.